Ac i ffwrdd â ni efo cymal arall yn y rhagbrofion cneifio gyda gwella agored yma yn y ganolfan gneifio Meirion a blas gwirioneddol ryngwladol i'r gystadleuaeth y tro yma gyda Gareth Owen yn hen ffrindi o Gwncloch fan yn y Eryri ar y stondin 1, Jan van den Handeberg yr holl ffordd o'r Iseldiroedd ar 2. Wedyn, Ipar Arinda, dyma'r tro cyntaf i fi ddod ar draws cneifwyr o Wlad y Basg yn cystadlu yma yn y sioe fawr, falle bod fi wedi methu rhywbeth. Reinald Hughes wedyn, unwaith eto yn gyn aelod o Garfan Cymru o ran cneifio gyda gwella. Toby Walker o Awstralia wedyn draw ar stondin 5 ag Elgan Hedd Jones wedyn o Eryri o Hafod y Llan yma fyny ar droed y Wyddfa yn y pen draw ar stondin rhif 6 bob un o'n nhw. Gyda Dafad allan rwan, Defed Penfrith gwerth i gweld fan hyn yn llawn cnu. Gwlan wrth gwrs ydy yn pwnc ni drwy'r wythnos i bob pwrpas a sut i gynaeafu'r Gwlan yna. Mae'r Gwlan yna wedi tyfu'n llawer iawn mwy gwerthfawr dros y flwyddyn neu ddwy dwytha yma. Mae'n debyg yn ôl fy nghymydog sydd ar fwrdd Gwlan Prydeinig Emlyn Roberts Esgygawr bod yr arwerthiannau diweddar yn cynyddu ni gwerth 10% bob mis. Felly newyddion da fan hyn o ran cynnyrchwyr Gwlan. Mae yna barch yn dod nôl i'r deunydd cynaliadwy gwyrdd gwych yma sydd yn tyfu bob blwyddyn ar yn defed ni. Y gamp fan hyn ydy sut i gael o ffwrdd a'i gynaeafu wrth gwrs. A'r gwella oedd yr hen ffordd cyn i'r peiriannau y ddod ger bron ac yn wir yn cadw'r traddodiad yna yn fyw yma ganolfan gneifio Meirion. Mae'r bechgyn a'r merched yma, chwarae teg iddyn nhw, a diolch iddyn nhw wrth gwrs am gefnogi'r cystadlu yma. Y gamp ydy cyfuniad o daclusrwydd a chyflymdra, ond wrth ddechrau'r bore fyr hyn mewn rhagbrawf yn sicr fe fydd y bechgyn sydd yma ar hyn o bryd yn canolbwyntio ar daclusrwydd. Chi olwg manwl y fan hyn ar y dull, just torri bob llawn gafal yn y gwella yna a symud ar draws y corff, trio cadw yr un mor gyson wrth dorri a sy'n bosib o'r dechrau i'r diwedd ydy'r gamp gadael yr un faint o blaen dros y corff i gyd a torri'r cnu a'i ddarparu o wedyn yn un darn i gael ei lapio mewn i'r baclotha yna a draw i'w raddio yn nghanolfan y Dre Newydd gyda Gwlan Prydeinig ac wedyn mi fydd yn cael ei werthu ar farchnad fyd eang, a dweud y gwir, dros y flwyddyn i ddod. Ni felly golwg ar sefyllfa'n Llydan yma hyn, Gareth Owen, Jan van den Handeberg, Ipar Arinda, Reinald Hughes, Toby Walker ac Elgan Hedd Jones. Mae'n fore, mae'n gynnar yn yr wythnos, ond mae'r cystadlu yn ei anterth yn barod yma yn y sioe fawr. On stand, number 6. But is it going to be? Who's it going to be? Is it going to be Reinald Hughes?